Ante naye amo nomwabo. Lakini abana bakwete nyagetari ekero atenenerete, abana bakoiborwa emia bakwa Misiri. Obogundo bogaichora. Egesaku giaito karekwa moyo, abanto abanene 17 goika 23. Rituko naye nkobaraka. Nonye tata omino gose mama omino okure, onye tokomotenga namasikani, etoko make sure ng'a mwamotenekire namasikani. Tari segi. Korwa ero tari goteba iga abanto babere. Egesongo egotebia for a human being to give positive results, pain must be inflicted. Ng'a ase omonto gokora egento eke, lasima obororo bosoe ime yaye. Abanto baminto tari goteba nyagetari eke nachete nanyorete bagosangereria milioni arubaini na saba. Rero buna togokwana iga, ekero namorusetie oro naende, omonto ogerete kanga namosereti egasi. Omonto ogerete nkaborete nomweshishwa manote. Mweshishwa manote akang'akera ante gaki aye mani nendu yane enke. Tiga na daktari yaye narwari aye gakorwa gotenena nyagetari. Nkamanya yaya omonto oyo oteneneire amakweri amange nyagetari nere. Agantebia yaya motige nomonto omino tobasa goikera. Nkamotiga. Ekero namotiga, nkamotebia ng'a daktari, genda rwari. Aye nonkororia isiko, genda kora ki? Rwari. Rwari. Nkabeka omonyagetari omoyia korwa korwa Ere omoronge. buya. Omomura oyo orusirie chibesa 47 chiaikire 235 million. Ere buya. Rero oyo nyagetari gaki amakweri aria arenge 50% y'abana abake airire mpaka 16%. Eh, ande aerire koera. Ari bagokwa mbarenge konyara bakorire ebifano.